Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Te bái, aijjar hodin Middle East or babote zoruri hóbor loi házir ói, házir ói foila cúruttu añí añárar Folostinor bútore ze zulum soler inor babote kessú hoiyum. Yar baade Iran loi ar Amerikar loi ze ibá hon defense agreement goijjé de asé, ibar babote hon zoruri hotá hode muúntu aiyér, ódode inor babote hoiyum. Házir foila cúruttu onorare añí Al Jazeera report mutabek añí onorare endilla West Bank or mazé Israelor onora report soiya. Endilla Israelor ze military ókkol asé, iín raid gorér West Bank or mazé. Ar ze settler ókkol asé, ítara yó hamla gorér. Mani report mazé hoóde military ókkole raid ókkol gorér, góre góre góli gorér, manúic ókkolore cek gorér, mara dara gorér, arrest gorér, en gorér. Ebar settler ókkol asé, direct attack gorér, fara zaire Folostin manúic ókkolore hamla gorér, Folostin manúic ókkolore gór duar mazé oin dórai der. Ar endilla iín lagatar mazé gorát asé, en hoi report or mazé, Al Jazeera report or mazé dawa goijjé. Toi endilla borabor lagatar mazé endilla West Bank or elakar mazé endilla Israel settler de ar endilla military ókkol miliyóre zulum gorát asé. Gaza mazé to military direct ottú hamla gorér de, onora hoi faro kobza barai felar Gaza bútore yó. Hás goríyore endilla zibá Misiror foreign minister asé, íbar torfóttu hoódde Gazar mazé ziín manúic ókkol asé, íinore mani Gazattu nelai dibolla buli endilla Israelor plan óilde Gazattu Gazar manúic ókkolore, Folostinor manúic ókkolore nelai dibolla kucíc gorér. Toi endilla Egyptor zibá foreign minister asé, íbar torfóttu hoódde yían óilde red line óibo, ahéri line óibo Arob dec ókkololla buliyóre. Israele zodi endilla Gazattun Folostinor manúic ókkolore nelai dibolla saádde óile yían ahéri rasta óibo en hoiyóre, mani red line óibo Arob dec ókkololla buli en hoiyóre ze foreign minister asé Egyptor, íbar torfóttu motamot buzáibolla saádde hon. Zine Arob dec ókkole hás ókkol gorédde asé Gazar manúic ókkololla, ar Gazar edde Israelor mazé hás ókkol gorédde asé. Gaza edde ar Israelor mazé ziín hás ókkol asé, Arob dec ókkol miliyóre mani hás ókkol gorédde asé cántilla buliyóre, duni mikkalla buli ziín hás ókkol gorédde asé, iín añára kore nogorí mar. Mani añára benizam mari tákim, Israele zodi Gazat manúic ókkol nelai dibolla kucíc gorédde óile añára yían mazé honó ki nogoijjúm. Mazottu noguliyum, ar añára yíanore bilkul support nogorí, añáralla buli red line en hoiyóre, e zibá Egyptor zibá foreign minister asé, íbar torfóttu hotá yían beci zoruri hotá. Toi endilla hotá yíanottu ekkán jinis buzá zadde yían ki en hoilé, Israelor plan óilde Gazattu manúic ókkolore nelai di fela. Kintu Arob dec ókkole saádde mili zuli Gazattu hátiyar disam buli, endilla Hamase hátiyar felai diyóre óileyó Gazar manúic ókkol Gazar bútore cánti gorí tákibolla, Gazar manúic ókkol, endilla Folostinor manúic ókkol Folostinor bútore tákibolla buliyóre ziín hás ókkol gorédde, Arob dec ókkol gorédde. Toi Arob dec ókkole hoódde añára yían odde nogorí, ba endilla mamela, hamla edde Hamase tuáñrar hamla, mani mamela ín solat tákibo. Añára tuáñra bilkul nomatim, aijja mati din odde nomatim en hoiyóre zibá foreign minister asé, endilla Egyptor, íbar torfóttu hoiyé. Te hás goríyore endilla aró ziín elakar mazé endilla giya ókkol soledde asé, zulum ókkol soledde asé, beca beci endilla soledde asé. Ar hás goríyore endilla ziín zigúa defense agreement asé, yar babote onorare ekká hotá hoilam, inor babote hotá borabor neiliyó aiccé onora soiya report or mazé. Zibá Turki ar Pakistan endilla Saudi Arab mila zibá defense agreement goijjé de asé. E defense agreement ibár yó, endilla zibá Turki foreign minister asé, íbar torfóttu hoódde e defense agreement ibáre endilla Egyptor torfóttuno endilla join goríbolla buli toiyari gorí en hoiyóre. Mani Egypt yó, añára zibá agreement goijjé de asé, ibár mazé join óibo. Endilla Egypt yó join ódde óile sairgán óibo dec eniri. Endilla yían torfóttu hoiyé. Turki foreign minister zibá asé, íbar torfóttu arekkán beci zoruri hotá. Toi onorare añí aillar hóbor zibá asé, yó ma añárar 17 minit uore foijjonto explain goijjí, beca beci zoruri, beca beci lamba gorí hóbor loiré. Onora no sodile hóbor íbaye saiba. Yar baade areggúa hóbor tuli lamai, endilla zibá onora video dunúa thumbnail soiya, dunúa thumbnail hondilla. Toi dunúa ma beca beci hodin zoruri hotáre explain goijjí. Toi onora ine zai saiba video. Te hás goríyore ino ma inor babote explain goijjí. Iran ze foreign minister asé, íbar torfóttu hoódde, Iran homor sori zibá Turki foreign minister asé, íbar torfóttu hoódde zibá añára agreement goijjí de asé. Íba Saudi Arab, Turki ar endilla Pakistan mili agreement zibá goijjí de asé, añára ibáre, íba Iranore target goríyore Iranor hélaf goijjí de no. Añí haillar hóbor ma borabor hoiyí Iranore target goríyore goijjé buliyore. Añí nize baze hoiyí, kintu yá hóbor yían no aiyé. Turki foreign minister hotá yá ziyán hoódde asé yían yá muúntu no aiyé. Kintu yá íbar torfóttu nize baze hotá yíanore hoi aiccé de kiyólla hoilé fura duniyair mazé zibá defense agreement asé, Amerika defense agreement goijjé de asé Turki, Pakistan, Saudi Arabia. Te agreement ibár babote hár ekkán zagar mazé, hár ekkán ziyót, social mediar mazé, aijja añí te hár ekkán zagar mazé hotá honnár en hoibólle Iranor hélaf, Iranor target gorí mani goijjé en hoilé, hár ekkán zagar mazé hotá yíanore hoór. Étunor mazé zibá mojbur óiyoré Turkir foreign minister ottu hotá yíanoré sáf gorá foijjé, hono añára Iranor hélaf goijjí de no, yíanoré sáf gorá foijjé. Tói onora bafo, Sóiyi sóiyi Iranor hélaf goijjé dé, tólla bóli aijja Iranor hélaf noó en hoiyóre ki gorá foredde, taráttu juaf yián diya foredde. Aijja Israel Amerikar har hélaf goijjé dé? Yián ekkán sual aiyér toó, endilla. Lele Israel Amerikar hélaf goittó bóli toó bout age lóti gorá foittó Israel Amerikar hélaf. Kiyólla Israel Amerika miliyóre jenosaid goré dé Gazar maze 3 bosór ói zargói. Te endilla óile har hélaf goijjé dé? Te endilla óile onora buzí faijjó. Tará Turki foreign minister zibá asé, íbar torfóttu juaf diya foijjé yiánor babote. Buijjó né? Te endilla óile eçe zibá join óibo, defense agreement íbar maze en hoiyóre, report or maze lok fa giyé hás goríyore. Te aró endilla report zin asé, endilla Amerika ar Iran loi taalluk goré dé zin hóbor ókkol asé, ínor hoitó saidde óile Strait of Hormuz or babote ehón bazi zagói, duniyar mikká zaiyóre bazaite bazaite Strait of Hormuz or babote zaiyóre bazi zagói. Hás goríyore Strait of Hormuz ziyán asé Iranor torfóttu hoódde, yíanoré añára kúli diyum, agottú Amerikaye bollok zibá diyé dé asé, íba tuli féla foribó. Amerikaye eggúa bollok diyé zibá zoriya Iranor tel wagera kessú besi nofaré dé asé, e bollok íba tuli féla foribó, agottú añára kúli diyum en gorí, yá baade zibá Iranor zibá ki asé, illa, giya kounsel asé, kounsel íbar torfóttu ekkán beci zoruri hotá óiye. Mane ítarar torfóttu hoitó saádde Amerikattún bodola foribó. Amerikaye ziín ki ókkol gorédde asé, Amerikaye ziín añárar loi illa hoóre dhoilla, goróre dhoilla, illa ziín ham ókkol gorédde asé, Amerikattún bodola foribó. Toi illa Strait of Hormuz or mane ki goijjum, añára kúli diyum de. Amerikar zibá behavior asé, íbaré céñc gorá foribó. Amerikaye ziín ehón gorédde asé, ín fottí ekkán hamoré céñc gorá foribó. Yá baade añára Strait of Hormuz oré kúli diyum en gorí zibá, illa Iranor zibá kounsel asé, asól hár ekkán fáisala kounsel zibá asé íbattú de, íba ma 80 zon uggúa member, supreme leader de kounsel e basé de. E kounsel íbar torfóttu illa hotá aiccí, mane Amerika ham ziín gorédde asé, Amerika ziín munafiki gorédde asé, hotá hoóre dhoilla, goróre dhoilla asé de asé, íinoré céñc gorá foribó. Amerikaye ziín boyanbazi ókkol alti-falti gorédde asé, íinoré céñc gorá foribó. Toi baade añára Strait of Hormuz oré kúli diyum de en gorí zibá kounsel asé, ítarar torfóttu hotá yían hoiyé mane yían sára ítara honótte Strait of Hormuz oré kúli nodibó. Te hás gorí arekkán beci dhoóñr report ziyán muúntu aiyédde asé, zibá Iranor foreign minister asé, íbar torfóttu hotá hoódde hondilla gorí añára Strait of Hormuz kúli dibar becá-beci dháke. Strait of Hormuz mane ze honó thaim añára kúli diti fari, becá-beci kúli dibar dháke asé, kintu hodún condition asé, condition óile onora hoi faro, condition ziín Amerikaye no mane, íin no mane de óile kúli nodibó illa ar. Illa dháke no hoó de, hotá hoóar mazé dháke de. Strait of Hormuz kúlite aró bout thaim asé. Te hás gorí eén thaimor mazé Amerikaye zongottu neilto saádde thaimor mazé onora soóya Israelor torfóttu hondilla report ókkol aiccé. Israelor torfóttu hoódde añára Iranor uore mane toiyari gorí de añára nize baade hámla goríbolla buli. Amerikaye no táke de, Amerika sára añára muúmikká thaimor mazé Amerika zodi military action no lodde óile Iranor hélaf, Iranor uore military hámla no gorédde óile Donald Trump e Amerikaye, etún añára hámla goríbolla buli, añára ek decé hámla goríbolla buli añára toiyari gorí de en gorí report or mazé lok fa giyé. Te onora yián loi buzí faijjó né, yián loi de hoitá buzí sailé, Israele saádde zong ibá solat tákok, Iran loi Amerika loi bazat tákok, Israele ziín Gazat, Folostinor hélaf, manúic ókkolor hélaf, Lebanonor hélaf, West Bank or mazé ziín goré de ín gorat tákok, kobza gorat tákok, manúic ókkolore marat tákok, zulum gorat tákok, fura duniyait diyan, Amerika de Iran zongor uzu diyan ikká tákok, Israel ham Israel uore gorok. Te zeto mazé zong ibá bon ói zaibo mottor Amerika zong bon gorí félano, te Amerika zongottu neili zaile mottor Israele ziín goittó saá bekkún gorí no faribó. Tolla buli óre Israelor torfóttu hoódde Amerika de zongottu neili zargói dile, Amerika loi Iran loi agreement gorí de zong bon gorí dile, añára hámla gorí dile Iranor uore. Israel direct Iranor uore hámla gorí dile en gorí report ókkolor mazé lok fa za. Israel na toiyari gorí en gorí report ókkolor mazé lok fa za. Report ziín dekó, iín añára dawa ókkol gorí, hás gorí Israel hotá yián aijja hoódde no. Bout age loi hotá yián hoór. Amerika de zongottu neili zargói dile añára Iranor uore hámla gorí dim. Israele direct hámla gorí dile. Te Israele hámla gorí dile, Israelore zodi juab de dile, hámaka Amerika basaibálla buli ere Israelore zongor mazé lami bai abar. Etunor mazé zong abar dhoóñr ói zaibo. Te Israele saádde zong dhoóñr ók, Amerika neili zargói dile, mane Israele goríbo en gorí report ókkolor mazé lok fa zar. Te hás gorí ore endilla zibá Erak asé, Erakor mazé hodún illa drone ókkolore endilla seize goijjé hoi report or mazé lok fa giyé. Erakor ziín security force ókkol asé, ítara kessú drone ore seize goijjé. Óite fare drone iín Irani, ziín ere bútore militias group ókkol asé, Iranor supporter group ókkol asé, Houthi group asé, militias group asé, Kataibe Hizbullah asé, Erakor bútore ítaralla di feçai dite fare, iínoré ziín Erakor ziín official government or ziín ki ókkol asé, security force ókkol asé, ítara seize goijjé, kintu ere seize, ere lamba cura kúlasa no gorí bana Erakor force e drone ókkolore seize goijjé en hoiyóre report or mazé lok fa za. Onora image, sóbi mazé dekó de, illa drone ókkol iínoré seize goijjé en hoiyóre report or mazé lok fa giyé. Te hás goríyoré eilla Saudi Arobor telor zibá sobse beci dhoóñr kompani asé Aramco, íbar uore hámla óiye engorí riportor mazé lok fua giyé, manúic ókkol gáil no óiye engorí riportor mazé lok fua zar. Te ki hámla hone goijjé? Aiccé kúlasa no ór, ki hóti guruf Yomonottú goijjé náki Erakottú Kataibe Hizbullah ar éçe hóti guruf zun asé úna hámla goijjé, híin honó kúlasa no goré. Te hás goríyoré eçé kessú gozob ókkol cúru óiye dehá zar báiyain, hás goríyoré gozob ókkol ki cúru óiye engorí. Endilla becá-becí oin dóijje Kenadar mazé, Briticor mazé ar Kolombiyar mazé ar Amerikar mazé. Yar age aññí onoráre hoiyí, Amerikar mazé eilla oin dóijje de yó lok fua giyé, oin eilla hotornak oin ókkol ói giyé zargói de, nifaite becá-becí muckil zagói. Iín asim bisim mazé dor de mousomor duara, mousom bodolonor duara zaga iín mazé becá-becí gorom foijjé, gorom bordac gorí no fare, goromottú oin dórer hoilé hoilla gorom foijjé, mala onorá báfo. Endilla asim bisim mazé oin ókkol dórer, iín óilde gozob ókkol elaka iín mazé ódde eilla dehá zar, Amerikar mazé, hás gorí Kenadat, eilla Briticot, iín gozob ókkol solodde eilla dehá zar. Ar hás gorí arekkán dhoóñr gozob ar zonor uore ziyán solodde óilde, yián óilde zibá Joe Biden asé íba. Amerikar zibá yar agor president, Donald Trumpor agottú president guzori giyé de asé Joe Biden. Ítar ziín kensar, háñddir mazé kensar óile yar age kensar íba háñddittún endilla ehón gussor mazé farai giyé engorí riportor mazé lok fua zar. Iín zoriya becá-becí hoctho fare engorí lok fua zar. Hoctho fana sóre bore mori zagói foitto de dua goró. Faile sóre bore ekká mori zagói. Iín óilde jenosaid gorí ókkol. Ziíne jongor thaimor mazé, jenosaid gorí de thaimor mazé Israelor biliyon biliyon tiyar hátiyar ókkol diyé de, eilla jenosaidar ókkol iín. Ótolla buli óre iín gozob iínor uore aiccé de. Buzó, hár mosibot fottí zon unor bekkúnor uore aibó, ziíne gura fuain ókkol ar maiyafuain ókkolore jenosaid gorí mari fela de thaimor mazé sáñt diyé de zun zun asé báiyain, bekkúnor uore mosibot ókkol iín aibó. Onorá bos ki goró? Mane, ki gorá foré, dua entezar gorá foré de, fottí zonor uore ki ókkol aibó? Mosibot ókkol aibó. Ar hás gorí óre Erakor zibá ki asé, Erakor mazé ziín guruf ókkol asé, ítarar torfóttu hoódde añára honóttu mane ki no goijjúm. Eilla no miliyum diplomesi torika zibá asé, íba loi añára honótte mane ki no goijjúm, hotá no hoiyúm, diplomesi torika loi añára hotá no hoiyúm, añára endilla Amerika Israelor hélaf ham ókkol gorát tákiyum. Kiyólla hoilé Amerika Israele iín beci eilla maiyafuain ar gurafuain ókkol ziínor honó hosúri nái. Eilla hosúri sára fuain ókkol, eilla manúic maiyafuain ókkolore marer de eilla hodún ki govarment ókkol endilla hodún dec iín. Ítara iínor loi añára honótte diplomesi loi hotá no hoiyúm. En hoiyóre eilla ziín guruf ókkol asé, Erakor guruf, ítarar torfóttu hoiyé. Mane ítara buzáito saádde, Israel Amerika ziín zulum goródde asé, iín hodún hosúri sára maincór uore zulum goródde. Ótolla buli añára tarár loi hotá hoiyóre, diplomesi loiyóre, hotá torika loiyóre añára endilla ki no goijjúm. Endilla ítarar uore zibá hámla gorá asé íbar bon no goijjúm. En hoiyóre ítarar torfóttu hoiyé. Te hás gorí Middle East or mazé endilla lagatar ziín ki ókkol asé, mamela ókkol asé, iín solat asé. Ar eilla Iranor torfóttu ar hodún beci zoruri hotá hoiyé de, Iranor zibá intelligence asé. Te ítarar torfóttu hoódde Amerika ar endilla ki Israele miliyóre eilla elakar mazé, hás gorí fura duniyair mazé ziín narrative ókkol soladde asé, ducmon ókkole ziín war narrative ókkol soladde asé, iín bekkúnor mazé nakam óiye en hoiyóre Iranor torfóttu hoiyé. Hás gorí óre narrative zibá asé duniyair mazé becá beci dhoóñr hotornak uggúa ciz íba. Kiyólla hoilé jong solibár dhoilla ítara social media hon fura duniyair mazé ziín dhoóñr dhoóñr media ókkol asé, iín bekkún óilde onorá só Amerikar ar eilla Europe decor mazé BBC dóro, onorá CNN, Reuters, ar eilla dhoóñr dhoóñr media ókkol ziín asé, bekkún óilde Amerikar de Europor. Tótolla buli óre Amerikar de Europor ziín media ókkol dhoóñr dhoóñr asé, ziínore fura duniyair manúic ókkole biccác za, iínor mazé sóiyi hóbor sole en hoiyóre, ei media iín óilde bekkún Europor de Amerikar. Te iínor mazé ze honó thaimot misá hóbor ókkol Israelor support or mazé, Amerikar support or mazé solade asé, becá beci asé, aicó foijjonto solade asé. Iranor hélaf narrative ókkol solade asé, kintu fura duniyair muúntu e ziín narrative ókkol asé, bekkún nakam óiye solar mazé. Toi étalla buli Iranor torfóttu iín bekkún nakam óiye, ziín solaiye, iín bekkún nakam óiye, ítara nize baade dekí. Toi ekkán jinis kéyal gorí sailé Iran hár edda hoto kamiyab óiye. Te házir onorá last time uggúa video deháiyum de bóille zibá Iranor noya Supreme Leader Mujtaba Khamenei asé, Supreme Leader no bonibar agor uggúa video jari óiye. Onorá sob bout maincé ibár sokol saibolla giya goródde asé, ibár mane siyara ibár saibolla. Toi hás gorí ibá uggúa video beci, 13 sekenna video banaiya baire dibi, yar agor president, Supreme Leader no bonibar agor video ibá giya óiye. Ehón ibá Supreme Leader boinné lóti ibár honó sóbi, ibár honó endilla mane video honó ekkán kessú, honó ekkán jankari lok no fa. Aijjó foijjonto Iran ze president asé, ibá yó Supreme Leader ore aijjó foijjonto sukor no deké, mane endilla report ókkol lok fa giyé. Te ibá asé endilla security, mane secure zagar mazé, kintu yar agottún ibá ki gora giyé de, video ibá ya bair gora giyé de. Yar age endilla hodún maincóre onorá so endilla lecture de óite fare, otoba kessú cíkar de óite fare. Video ibá baire aiccé, te tolla onoráre video ibá dahánnan beci zoruri. Supreme Leader zibá Iranor noya boinné de asé Mujtaba Khamenei ibár video. Te hás gorí video bóli dóro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onorá video ibáre share goríba. Channel subscribe gorí ar beci kome comment ot hoiba. Assalamu alaikum.